Halo guys, kalian sudah berbuka puasa atau belum? Ya, aku barusan aja berbuka puasa. Nah, sebentar lagi aku mau review cake dari Bali, namanya Bali Banana. Tapi tunggu dulu, perut masih penuh, nanti kita review ya. Halo guys, selamat malam. Sudah berbuka puasa kan? Ya, kali ini aku mau review makanan atau cake dari Bali, namanya Bali Banana. Nah, untuk Bali Banana ini aku dapat dari kakak aku yang tugas di Bali. Di kemasannya itu ada tulisan Baked in Bali with Love. Terus ada ingredientsnya itu coklat, gula, mentega, pisang, tepung terigu, sama telur. Ini rasa yang dipilih kakak aku buat oleh-oleh itu rasa original. Untuk Bali Banana ini Instagramnya di bali.banana dengan nomor telepon 0361762601. Terus ada WhatsApp 081236788000. Untuk alamatnya di Jalan Dewi Sri nomor 45B Sunset Road, Kuta Bali. Oke, kita buka ya. Aroma pisangnya ini kayak gini. Look delicious. Ini kok nggak ada pisaunya? Oh, ini dia. Kita coba ya, kita iris. Jadi teman-teman, di sini itu ada remahan pastry, kulit pastry, dan aromanya waktu kita buka kerdusnya itu bener-bener kecium pisang banget. Nah, ini aku mau guys, empuk banget, fluffy. Nih teman-teman, nih ya kayak cake banana biasa ya, cuma dia lebih empuk. Kita coba ya. Biasanya setiap cake banana yang aku coba itu padat teksturnya ya. Kalau ini enggak, ini bener-bener lembut. Terus aku juga punya salah satu cake kesukaan aku, itu cake dari Batam, namanya aku lupa ya. Aku sering dioleh-olehin sama adik kakak ipar aku juga, keluarga aku dioleh-olehin. Itu rasanya enak juga, dia dimix sama ada kejunya di atasnya, terus dikasih selai blueberry. Cuman teksturnya memang di Batam itu, salah satu cake di Batam itu memang padat. Kalau yang ini lebih lembut. Manisnya nggak terlalu manis ya, pas. Jadi kulit pastry-nya, remahan kulit pastry-nya ini itu kan nempel di cake-nya karena ada kayak itu ya, karamel, lelehan karamel, disiram karamel, terus di atasnya ada remahan pastry-nya. Biasanya kan kalau cake artis, tapi ini bukan cake artis ya,
kalau cake artis itu biasanya dimix kulit pastry, krim biasanya, terus di atasnya ada cake-nya. Kalau ini enggak, ini itu full cake, terus dikasih karamel, ada kulit pastry-nya. Enak. Manisnya juga pas, enggak enak. Enak banget. Nah, ini bukan kue artis ya. Aku tadi searching, ternyata yang punya bukan artis. Namanya siapa aku lupa. Tapi sukses banget ya buat usahanya. Semoga jadi cake oleh-oleh yang fenomenal. Karena informasinya ini kan baru di Bali ya. Dan memang udah rame banget. Sukses terus. Dan jangan lupa yang ada di Bali mau liburan ke Bali, beli cake ini, enak. Dah, itu aja review dari Hana Bala-Bala. See ya. Kita ketemu lagi di review berikutnya dan selamat menjalankan puasa. Dan sebentar lagi mau lebaran, dari Hana Bala-Bala mau mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Semoga lebaran kali ini kita bisa menjadi pribadi yang lebih baik lagi. Terus kita bisa menjalin silaturahmi dengan baik dengan saudara-saudara, dengan sahabat-sahabat. Dadah.